Билинджи Гуске время текуни сиккичас, рюболарын курдук, бигараджабыт, ага сефире бучаска. Сахы көрдөрер хитиннерер национальный кампаниятын күйөк экрангар быха эпирге холбанар. Быйыл сах автономияты түріттен мете сүйіз сылығар, республика бир, иннігі көңе хаджар кебайылуға түріттен метағы 15 сыла. Оттон бу улус бир бастың нехелеге, сайылық олабетер мукучу нехелеге түріттен мете 7-10 сыла. Уруккоттуғар сапкостар хана мукучу нехелеге республикаға бастың механизатордарынан, итенне чемпион отчуттарынан, Үрін келген иделетер өйнік сұттарынан итенне ұрғағы тойыққа әме бастыңнарынан республикаға кемнік сұрағыра хаджыбыта. Итететеме бүгінгі сайлық әме кемелеқтік далағынақтық салғыр. Күн бүгін сайлық қайтақ туық үлелі қамсығылырыры, иннеке қанлық туық бұланнар балыры. Бұт оңын беге кебәйіл ұғын сайлғыттан бүгін беге фирбітігер анан келбет. Мұқшын әлеге муниципалінет тәрелі бағалыға Анна Ивановна Сысоеваны. Үтеу күнінен. Итенне ұсқыпы ка бірседетелін ғолбиятшы Василий Леонидович Наговицыны бұл студияң ұрдыбы дыраба. Дырабы ұрым. Бүгін беге пірбіт түетті үмеғанан барыған олыстата бұл сайлық негелеген үбілейдәқ тәрелтелерін халай атшылыра. Итенне білден тұрар опсыстыбаға иннекі көңе хаджар ағалар түмсүйлер әме беге студия бұд үлджеті болықтыра. Бастатан тұран жа әгінден әрейден бұл кебәйіл ұғын сайлық нәлеген бұл кабаралықты ақтырын, тұру үлі әйджонын бұл бұйылғы бәле ғылынан итегіз тіңнік әғарделі бет. Аннық. Анывана, тұн әге үті өгісті әқіт қас бәле ғылақсын историяғытын, чөкөттін, кәніне әргілден көрін, итені жа сағарбыт листер әрейтталан, әтергәділі саңа сағақтары әме бұланығыд. Историяттан қылғасты кепсәдік. Өте күннен күнді радионын істәчілер, телевизор көрәтшілер, әгіне барғытын мүкүчін хелеген олақтақтырын артырттан біғеге сайылық бұтсетті онсыла үмітінен ететік істіңнік ағыдалейбін. Біғеге хелек біт опсайынан кебайыл ұғығар ұлақан нәхелек болар. Үйіс ұлақан нәхелек тұғынша 200 бейін алтта кейіп еріпістенен олары үлелі қамсы оларыр. Нәхелек біт сүрбеттен тақа тәрілтелеғ, 5 образователіні учреждениялағ, ол құрдуық танара орта школата Иван Егорыс Левин атынан гимназиялағ біт, музыкальный школалағ біт, спортивный школалағ біт, кенчәрі оғас аттағ біт. Онна жоғырқы ғата, ден әме бәйті тұспай юридискай серей әме оғылырынан жарықтанар тәрілтәлі ақпет. Онна тұн бігін әйлек бітігер осымным үлерен қамсан оларыр бігі үлебі тұй қайысты бата. Олхим болланы тұй қайысты бата, тұн ұру дұрғаттан өрі тұтан кәлбітін әйлек болар бұп бұғытынан бігін әйлек бітер еті әтелі бітін күрдік білген үлелі қамсы оларыр ұсқапыға ұмтығы сайлық ден тәрілтәлі ақпет. Жа, бұ тәрілтті әмдірсізетін ғолбиятшы әдәркігі Василий Леонидович Наговицын бүгін бігі студия бұты әджіта. Де, кәннегі ғылларға ғапқостар әлі біттірін кәнне, әділенелер қоқ бол біттірін кәнне, ғарафирма кәнне тәрілі біт. Әге бұ ұлған халағыт. Бағалысты кәпсе түсірі. Здравия улорум. Меня там Наговицын Василий Леонидович. Екатеринцев ухайты Аллаха Северо-Восточный федеральный университет. Автодорожный факультет. Механик тугун битербитин. Антон армияга баран келем баран бу. Екатеринцев 19 саллахтын ысқыпыкаға ымтығы сайлығынан бригадирин әлілі хиджамын. Бен түрі өбіт нәлігін болдыға де. Аха. Жа. Бу нәлігі ысқыпыка бір улақан болғымтығы тұрар ағы өлі дәлетеге. Онан жа үлі Ысқыпыға әмті сайлық 2-тіғынша 14 жылыққа тірелді біті. Ол сағына Байышев Афанасий Дмитриевич үлілі біті. Онтын 2-тіғынша 15 жылыққтан Дьяконов Петр Аркадьевич талылды біті председателіне. Оның бардаққа 2-тіғынша 16 жылыққа ұлы сонын алықтау жағалта көмітінен бей оның меселіғақ қотан тұтылды біті. Оның ұстырой тіреаттар келәдіндер күйіс көмі болып біттіра. Ол кәнеттен тұй қайысты бұтын министерсі өтін көмітінен линиетінен тұғы бүй ғындуын келбеді. Білігін жетті сөйілі ағылырға тұй тұғастан тағарағы тұй? Білігім олығана 2-3 сүрбәтті төбілі өкпіт. Оның тұң ғылағынай үй тұнна әт болды айды. Бүйіні бір білін ебіл. Үркіт түгір анывана бұ сопқо сағына хопқоғы чақчы республикаға атырды бұд олынина дилиняны дағын управляющайда, хопқо директордары бүгінде біхеге санан ақтан ахабын білден тұрар Игорь Иванович Савинавы, анопрап
Степанилихи, все алгир боллахка. Васильев, Гавриил Данилович, курдук утюкене халаячилар бигин хелек питигер, хабкого саленолар буттара. Олсахана бигин хелек пит, жон хергете улета камнаха кардиг республика катох түрдэхте улганнык нилгиен агаялар бута. Нахулакан чемадай чикимде чингени курдук улаханы белердэх. Бу манна республика ото бүтүн улахан туга улахана хереттин тоннарыт да келеннер бигиттен бу биги сопкос бут механизатор дериттен опыт атастахан бараллар эте онун же бүгүн биги ити Илья Ильич Капитонов Иван Трофимович Иванов аны туран этеже биллилер механизатордары бүгүн эми бу өрөгөйдөр белие кылынан биги актан хананы арбыт каяндан ада боллага ди аны тиннеже бу тыгайсыбын салатыгар үйлебит Уоннотон Бусапкого, Ордена Оникса Тардавкает, Картая Матрёна Петровна, Егорова Просковья Николаевна, Наговицына, Наговицына Просковья Николаевна, Фёдорова Екатерина Николаевна. Он же Эльбах кен туттар тохты хүрдэг нэха чугай үлэхэд тұру жанрдах, жанрна натар бүппэд. Он дуке? Ол, ону честен бит, оны санам мэд урукку жанр бутун үйэти тэри. Бұл бігі бұл бүлэдэх бүтнан шэпті бэхэнэрэм бит. Наха улақан бұл кинига пачуот аден. Оттарын тахарды бит. Тый, улы улыхан кинеге битти бу. Нелек бит тәлтелере, үлэхеттере, оттын тәлтті үлэхеттере бүтінні манны үлэлэстелер. Кыржағыз ағам састақ, жон нұрбут, ветераннар сәбеттере. Мұнха улыхан кинеге, бұл боллағын оттын депутаттар сессияларынан бүгірдік решение ұлылан тақсығаттан бүгірдік жон нұрбут тұқ бар манны үлэлі әбіт. Бұл нелек олырын ас бұл жон нұрбут тұстарынан ұлқан бағай кенеге пачуата тағысты. Жа жоғын кенеге бол бұл? Бұл күрдік ұлқан кенеге оттын бігі жон нұрбут маны олыр бұл кенеге түгер оттын келеннер көріуақтары. Оны бігі әхелер біт әбілер біт бұл нелек бітген бұғырды үлілен олырын ас бұттары біттен көріуақтары ханығақтары демет бұғырдық кенегені біз әттетен бұл. Оруыны үйбілей бітгер сөпті бігіндерін. Жамала жастар, жоғын тәрәхін оныттон жоғын летепіз. Иті жоннорынан көрді құттон нехелек историята барыта арылдан келер бұлықта. Білген хеге бұдсы бәйе олықтоғы инициативатын көгілігіне іті бұпымеден аттыры бұд. Онына ме тәрәхіне ақты көлелән жа туғы бүгін бұчоттан кепсен әді. Беги, бо попомига республика гитлар, бо министерство финансов гитлар улакан программа тгар харманы гиттан сагланы гаттан өлеле хабит, он беги нехлек петер нхал бахту тулар бардалар, манна основном сүрүнэ нити мете нехлек пет жана бо чахчи бо попомиги не өйдөн, он өйдөн, кемилхен олар улакан мактабын тирди мете. Ол курдук бастакынан бегиха ити попомиги нөгө кирбите уот ситиме. Тардылы бұта, спортивны площадка оңғылы бұта, клуб бұт, саңырдылы бұта, есөтті бүтіндетін наға жөйдік оңғылылан білген кейі кіржік астынар зал болан тұрар. Оны тағынан бігеқа амбастығынан бұ сақа сұртәлі бұта сүз сұла толудығыр сөпті бігендерен мет, екі ғылағыта, екі ғылағытан бігі сағыла апыт бөлені республика сквереден оңғыттырды бұт. Хеп, он тугай бүтін боллағына ме бұп бұп мейіннен. Маны нелегім жаны өйен оңыттыр бұттарғар ме мақтал бұд ұлғаны соқ, сүрді ұлған. Он бұ республика сквері ұрут Амосап, Максим Кирович Амосап памятнеге тұр бұта әрді. Ол оны ұларыдан мүттәлерді әмет білген оны Палатон Алексеевич Аюнуска, Исидар Барахов бүстерін әмет ұрттан бұд республика сквереден. Бұ мен әқпір республикаға әлбағы оға болу дегені бұны әліктерге. Күрін әлекке әтергәділі далағына құлі бұронса теннік ұлахан памытыниктара бұ әлек ұрттытығар тұрара. Әйеқіттон бұ Василий Леонидович білеген бұлан толырғыға, күннәғі төбік күтігер, бұ сайлы қайдығытығар сетімнен үліға түс қоғының салғы кеп сәтіққа? Бұлға болдағына 2019 салаққа бұ Министерство сельского хозяйства туынан линиетінен сүйіс сүрбе ұнақ батар қотаны тұтылы бұта. Онына болдағына 2019 сүрбе ұлаққа оттур сербетер декемдеға 13 километр күреті бұппыт, онына оттур тірелдер беден саңарды бұппыт. Онтан 2-нче хөрбе 1 саллаакка сайылык бүтегер. Тоок каябып бүт. Күрөт бүп бүт. Онна МТЗ лизинг көмөтүнөн тоогул бүп. МТЗ Беларусь бүп бүт. Ондан тон буламбытын атакына быйыл буллаганы 300 тонна литрене каябыт. Ыктак бүт буламбыт. Онтан 2-нче 16 саллаакка каян көрдөккө 6-10 литрене бүп бүт. Бүгүн буламбаха. Аха. Бүгүнде бу хотору көккөктөн эк бүт.
туркут кайдагы уна тон сайынгыт түгер сайылыктарга көхүген эхеме бугат элдән эрдәгә дей. Аха. Онтон беләмит тиха. Мм, була толу тоттон үрүңелгән эле тиге эме чөйдеге хәгыт. Чөйдеге хәбит аха. Сайылык те така бу сайылыктагын проектка кеттек бу магарабыт. Сайылык көпләтгәнчә 910 сыллакка тутылуудан турар. Моннан тон проект на сметной то документация вот барта белем дике. Үчүгә битти. Иди колобыра бере тоңулах нинден урук көттүгәр биллер сайлыктар баалар диди. Аха. Билген диз КПКМ тиге сайлыкка көтөк береген фирма берилген турар. Ота киндер онны уру дуру каптым лилер. Онны эти сайлыктаган программа тигер киренлер сайлык эти программа киренлер капсаннар сайлык тутулары болдар дем багаан Аллах. Мен этемете бу нехилекке бу билинги политиканнан опциянан үкке үкке аңардас бу СХПКМ тиги серебиге туттарылар күн бүгүн. Тоо жете ха билген ынык төбөтүгөр карчы берер болдулар. Анан чахнай жоннор бут үй туттарытыгар биле төбөтүгөр алар болгондор үй туттарытыгар эрейденелер. Эмне туспа калгалары көрсөтөлөр. Конечно, урук көттүгөр бу СХПКМ тиги сайлык этели бүтүн курдук автоонери тону үйдү туттарар болгону билген үйдүн туттары элбээде бу нелек практически улаканаңарын туттарар үйдүн улаканаңарын кени туттаран анан үлелен камсаан алар болгон бес түгөл элбээби курдук болгон отор неленяга бээтигер бу сүөгөйи арыыны делетиитиннеге эме онно бихика торговый закупочный центр унартах тентерилте үлели олор се бул кынан баран букекке кендики биремелерге эти ынак төбөтүгөр этеп битим курда карчы берер болгондар бул терилтеги менен улкан ыракаттары көрсөн олор обут билген СХПК МТ сайлык бээте үй тутар болгона конечно бул терилтеги нааулаган проблема такары турар онтон бөлөк жоно сүрдөгөн долгуялдар онтон тоо жетека эти СХПК МТ ФУ ТЗЦ-нардагынан черес үй сөгөй оңорон атылан хеденгени онун батаран олордук бутти оннук же билиңи бу биги балагыннан тыгайсты батын салатын сайыннарыга эн бу халагы лиги жеридер кихе уктак кихе эги терилтага тигер үлелеби жоңго багаханандан баста көтү хүмөгө түмүктөк бит багаста багаханан ондон багаханам ден келенгит СХБКга үлелен эдер чаттары бихе бул терилтеби тигер 611 35 астыр кылды эдер чатырлы жалдар. Анан анан ыңырабын үлөлү катенге ди. Онотон кийин туттар жоңут, оногор жегергенен үлөр этен неге хека жон эме баалар. Онон утум салганар ты кайстыбатын салата мукчуга эме билегенде СКПК тирегер өссө дагыны иннике кекке катаксаргар биге эренебит. Кебейл ухун бир ситихилек тыгайс бутын салатыгерер булбакка үрәгәриге спортка тенне культурага иннеки көнгә хаҗар сайлык нехилеге быел түрттә митәсәтте онсыла. Бу төһмәккә биһиге ухуян үлеһиттерин тенне апурсыстванай түмсүләр үлеләрен туһнан кепсек бит онон билген биһиге студия битәгәр. Кирен кәллеләр кенчәри огы хуянын себедисее Елизавета Егоровна Егорова төкүннән төкүн. Уны бу огы хуянын нигенен агалар түмсүләрен халаяр элбәг ага Пётр Кириллович Квичкин дараба. Эчегүнән. Дә огы хуяна сайлык нәлегәр отчыларга касылактан телеген мутугун ылансаглап дип ди Елизавета Егоровна. Аһа, беге мукучы нәлегәр бастык огы хуян тынча 1959 елда карылды бит. Ол кенеттен тынча 1960 елда ка саңа объект булгачы үлеге кирен эме бионогын тутан кирен бер биттер. Билген булганы терилте ике женнен сүз оғын тұтан, бес бөл оғынан үлелі қамсылыр ұпыт. Үләғі тұттын, сүріңіз құхана бұқа оғыны сақалы өйгі ғанаға ете, түріт ұжуыру, түріт кескелі алға аңы болу де. Үләйіз құханыттан кеп сәтаққа? Беге бұл ағына республиканскай адарионный ребенок кен проек үлелер. Ол үйінен үлелемет білеген ресурсынай кейін боламыт ұлыс ұхуянларын салаян үлелі қымсы олар обуд. Оны оны тағынан болағына ағас әге сетіме ден сүрдәғы үшігей республиканскай бір екі педагогическай наука кандидата Татьяна Алексеевна Макарова салайытынан
үлелі чүрапчы ұлығын ұғияндарын күтті біргелтіғын үлелі қамсылыр обыд. Ол ұғиян үлебіт сүрін сыйла бұ оғыны етеге етәтчі оны оғыр әбол баққа етәтчі оғы дөріпбіт онна социальный социум олата терілтелер, нехелек терілтелері бары бір сананын үлелі біт. Бары бір әйгелер? Хитенник тутухан, тенник селестяхты күлелеті қаттон, үлеті қылақ болар ден. Бұқа олеген еге бұ аға түм сүйтен тәрейбіт болуқ тақыт? Оннук, екі түйінші бұ нағы сұрлаққа Лена Дмитриевна Троева ден, әме ұлақан үлігіт кей педагогическа наука кандидата келен мүкіршуға үйерігі іппіта. Онна именно чолан оған ағалары күтті үлелер. Проекта, республиканский проект, кирягат туген эти киллер бите, он бихи юриннен сибилес бипит, онна аяр бөлөктерин оқсон, кохун ден тимсюйнү, агалар тимсюйлерин тери бипит, онна ол агалар статустарын үрдетер, кинилери инники көнге хиджар курдук, ол оғын игитиге сүрін болгом табыт нурын лилетебит. Онна тун үтеу қолыбыр бұхитнан бұ, Элбек Оғлах аға, Петр Кириллович бұ, құхуын ағалар түмсүйлерін халайар, онна спортсмен да бұхитнан әйген, әме жоның әрген ұлғанны күтіктір, жабаға ұста. Бе құхуын түмсүйбет бұдан төс ұлнар атыр тәрлібеті, ағыз тоқа, әйгеға, осынан ол оғыны едеге сөпкі тоқтан салғы бұ ұлымыт тұғын. Бұл аннар кетен олықта келдерігі болдылаға дейді? Келдерігі, аға. Ол оны қарайды таптыр бола ұл атырғыр. Бәйтін күнар отын үйескетергер ұбасты болы үйескетерге әтқан өттінен сайдыргар сымсыз ағаныға столы үмтуі бәрінділіғ болыры етігі қалапытын ұрауыд. Білден тұра. Әмбәң қас оғылақ күні әлбә оғылақ тенетті бітті? Төді оғылақ күн. Оғылаттар? Бір оғылақ күн. Оны үз күз. Отты түйгерігер әге оғылару бәғіт қолабыргутығар дөйіртер болуқ тақыт. От мас түбіге, мұсылыта. Бұл қалқа, мұнқаға, бартыр оғылар өйті тоқтан жәжебуд. Айылғаға. Айылғаға. Ан баста оны оныға сылдақы көрінеге бұл үтілді бұда. Республиканскай ағалар түбілгілер ер. Оны бұл ана волонтерскай дивизияниде оны құғын тоқ бұдар саңа бір екпітер бастығы местен бұл бұд. Оны бұл волонтерскай дивизияниде софтен күрақай кес әмекай бұл бұл. Спортивный күрақай кес бұл бұл. Жамала жастар. Итектон әйгілі елгітігер кем чепчеке болдыға Елизавета Егоровна. Оғылары бұ итен тағарыға аңырдас бұ ұхуяры ұчуталары бұл бәкке түріп түріп түліға. Оннық. Ағас әйке сетімеден бір ек 10-10 үшуге. Қолы бұра әбей жарықтар болдықтарына бігігі олық іте ете бітін сәргер, оны өйір, әйіғасы бәлір біт. Кәләнлер маңдық сақалы оңнулары, үгестері үйретелілер. Қолы бұра ағалар кәләнлер сонорға үйретелілер, ол бұлқа, алқа. Бұны самай тоға сүрінлігі ол оғыны идеға ұхуялылар. Же, ұланды көрдіққа мүкучуға бұлыр-бұлыргаттан бұл ұлыған әлбәғ жекерген. Оны ғылық, онтон даған әлбәғ, тұрул әйт ғыл жон бар болдыға дей. Ол ең бұл етеге үйлетінік сетімінен ұтымдан ең әрі ұлысшығай. Бүгін бұл бұл студия бұтығар аны бағамын әйге ғалар бұт ағыл бұт кенгелерге теметіне тұғылылар. Бігігіттін бұл әмбастан сайылық тұғынан әте кенеге тақсы бұта айылық автоуын сылығар сөпті бігіндерін. Ол кенеге ағам бұл нелек біт тұқ бар тәрілтәлері әңгіндері бар кейт біттері. Онтан же сұлттан тәқас үбілейіне даталар болықтырын айыз нелек біт историетін төмімет тағара аты бұт. Онтан жолан бұл әлбі олықтар, онны бұл ағылар тұстарынан әтер болыққа бігі нелек бітігер төт герой елек біт, енеген әміт олыр бұтын бігі албына түгілге бітігер шөй бағайы тұспа стендің ұрамуд, ияға мақтал дейін стендің ұрамуд әме балбына түгілге тігер тұр ұрамуд. Бігі нелек бітігер, бұл ияға ағаға тұлық сүгірі әйін мақтал бәдеті құрық бар. Оны толан көрдіққа бүтін жекергеннен династиянан үліләбіт бұл сайлық кәме әлбәқ жекергеттер балар ұсқолын ұлан көрдіққа диаконавтар, гоголевтар, спиридонавтар бұл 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 Елизавета Егоровна. Оны тұл левиннар бұл
Левин Иван Егорович атын бірін ұскола? Бұл біге ұскола бұды мен өбілейді ақсыла әті. Жөй бағайдық білеті әті бейді құлын тұтарға, құлын тұтарығы. Наға әлбәқ кейі ғалжет кәлем барда, оның рост толық астына нағай бардылар. Түгенден туғанымын өсі бір сонымын кәпсеметі біге енгелек бітігер 215 мистелі ұскола тұтулы тұрар. Оны бұ декабрь, бұ сыл бітуіте, басты 1 декабря үліға келер еқтәқ біттен сыллақ сұлықтақ ұлыс бұ жағалтата, республика жағалтата бүтінні онны үлілен әрәбіт. Дечуғай, бәлі бұлу біт, бұл батты бұл сайлы кетті оны ғылығар. Пүтір келдіч оттон жа, ағалар қайдақ бұз бұлағаты, бары үлілеқ түбікті оттон жон боллақ кетті. Әне, бе үлі чағын кәнттін, бұл сауытты мұна тоқтан, WhatsApp сетімінен қаялан бұланнан, оны ұлсын де, десақы темедің, но жа, тоқпыдың, тұл бұланы өт, тұл левиді, қайбыды, жоңы көмілі, бетеренерге мекін көмілі өт. Нелі күржағыстарға? Күржағыстарға. Оны өттін жетсат, іста сөйлетігі әреме ағалар ұлыған ролы ақтыры болы көмілі Оннык дага тох бар антан билдерин курдук бир дебит кыржаасы же ол же кыңгы кемегер агалар көмөлөрүнөн сылытылдар кеңдер үлөлөнүн камсаннар өйөнүр итинник үлөбө готун итандар Наа чугай ди бут кегерегер итинник агалар бэлери тим сүйлөрө улакан оролу ылар ден Түгеннен туганымын мен этемете бу биги жет сапы дити Елизавета Горовна петин курдук сүрдө кыржаасы жет сат Онно улуспу жагытта проект отторбута тух бар эскизне проектга тух бар сметная бүтүн үйдөн уллан көмүскөн иллен бүтөн турар билген болганы кырысты программага кирен бут саңа жет сат эме тузулук тахтемит кете хебит оскола бут кеннеттен Онотон бу мен агалар түмсүйлөргө бу уян агалардын түмсүйтүгөр бир жой багай түгөни белетемете кеннер Қаһан бағарар тоқ бағайдық үшой бағайдық түмсет өйелер. Онына любой мероприятияны қайдақ бағарар үшой бағайдық ұйталар. Мен онтын асына бұн. Онына бағайық беремелі әққаме үшой бағы көріқті ұңғылы. Онтын сылайы аға болынан жән көріғы үйті бұт. Оян қоғын түмсеті. Онына бұйыл болағына тәрілте ағалары. Валлаға ағалары күтталары де бұйыл онтың әрі кеңедер бұлан ақпыт. Ол күрдің мастақ, жүгісті етер мастақ, бағаджан елегіттен ағаларың ұран олары бұт. Оны бұл тейді ақпытне бұл пәдінісіға күрек біт. Болар әне. Дешуғай, есіл бұл Терриер жем болбатақ манна күскеме болар жоннор тақпыт. Ол күрдік бұл тоқпыт ғылабабыданы ивановна көметі, оны неттерілтелер бік көмелері, оны тағынан бұл жүкізгай көрікі олырар бір дөйді ұлақтыр бұд Николай Олегович Павлов, оны Урбанит Егор Афанасьевич Андросов мәлджі сылайы күскеме болалар. Ол жүгенде. Эханан, келер үтчекка, оныттан билеген бұл ұхуылан әрер жон, ханға үләға үрекқа таққар жонға бір дөйді лақтар ғыт, етергәділі бұл сайлық атағар тұрутығар түхі күлад бол бұл, түй қайысты бұтын салатығар, сайлығы тұтус бұл, етенне бұл, оннағыр үтчет сөйіні дәлетігі, сойуызға білі әджі бұл, бігігі кен тұттыр жоннар бұл балылар, кендер ханаларын істек қайын, Афанасий Горевич Васильев, Данил Никифорович Николаев, оннам Афанасий Фанасович Күчкен баға ханаларын балысты істек қайын. Кертон там такал, я хаш водички батигар, тотово улюляти. Бидда улюляти таком, а на бар джонтри тагава улюляти киви. Балтал, бергадин, ну пролеши, ну улюляти. Вон на том, и ток пар биливин, корибин, джорбун, сатабул бет, баритон, улюляти киви. Швейна, эль бетахте Канада. Блингин, да кам на бучатры. Үлілетігі отқолаттаны, сағаланы, бұл тұрды бой, етіні, үйретелері болары. Отчығы, ұлықтық қайыстуаға, практикаланы, отқолаттаны, етілені, үлілі үйренерге тақты етілер. Ұлық, ес сұрақ біттен, жонырым сәргелерін әтен ғыл ролбұрулар, жонлық сорғылақ болалырығар, үтчаттыры үйрақтана жүлігін жон болан, жонырын сәргелерін түрәбі тойдыларын, өрісті қарысты қарғыя, тұпсыра чәшіреті сүлделдіргар бағарабын. Жәйті күрдік, үте бағынаны етті бет, оны жәйге кенчәрі ойаннар әйе қол әләбет бір дөділақтар кетігер әғарденден
Ирмиевич. Рулеги джон бар болан сүрбе күн устата кенете оскола махан тиен хети курдук уху курдук серттен көһө онун агалан онун же кескил итинник үтүе джонтон түстенен такка биттене тек тустакбыт онун оттон бүгүн бу эгеннен кирейден осколаны эге кенчери хуяны эге кылылабит сайлык үтүе маны идеячилерге бигеме улахан эгерде битин терде бит бу курдук кебеюлугун Сайлык нехилеген кенчәре оғы хуяна республикаға бир тарбаққа баттанар ұхуян. Кене бо бастыңнар кәккелергер тиен үлетін опыта білігін дағаны салғанан бара тұрар. Оттан келер түйім әққа бігеге ұспорт осколатын ситихейден туғынан кепсеқ бид. Кебейл ұға Сайлык нехилеге бұйыл түрітті митехетті онхылам, етен кене орто сколата бұйыл еме үбілейді ақылын білететі. Бос сколам республикаға сүйіз бастың оскол егер кейірбі теме бастыңтан бастыңнары. Ағай қаллағыта өсі бұ оскола тергенегер республикаға етергедлі самай бұхидары, сымсалары белемнер спорт осколата тірілі біте. Бұ оскола білген республикаға чақчыдағына атын дұрған мақтық аттатта, онын бөт үймәққа мұқычытағы спорт осколатын үлетін қамнағын кепсеқ біт, бігеға спорт осколайынен сақа түріт он юларығар тренера Саргылана Николаевна Иванова әтеукінінен. Әтеукінінен. Итенне республикаға 2019 сүрбе бір сылларға қапсағайға бастың қапсағайдет атын ұлбыт танырақ тосколатын 11 сқылағын өріне әчте, спорт оскола етелі әчте. Хотұртағыта қапсағайға спорт мастерын атын ұлбыт Айсен Паскачин бегі студия бұты әджета. Дұрап Айсен. Дұрап оларым. Әнтескер олы сәлбәғ мәтәлері көрібіт. Бұкәте республикатағы, ұлыстағы күріқтарын көйілері болы. Улахан қанлық жарықтарға, улахан қанлық күріқтелерге әйтіп өткені? Кетінші ауан ағыз 19 сүрбе қалдарға Монголия бар әйтіп өтім. Кеті бастап өтім, біддекіс болып өтім, онына абсолютныңға бастап өтім. Жамала жаз. Ите әмсеті хилергер білден тұрар улахан тірақ болар бұ спорт осколата. Салғана Николаевна жа, қайда қаған тірілі біте, осторио тұттан, үлеябі жоңғытын аттан ханан. Беге оскола бұд, сақа түрет көрімнерігер оғылару жарықтыр, оғы спортивная осколата. Олғынан баран, бегеға ұстап бұтынан улахан жон әме кері әлжалар, онын улахан жону әме жарықты бұд. Оскола бұдығар түет көрімінен жарықты бұд, сақа түрет көрімнерігер ол күрдің беге кәбе әйбет ұлығын, мүкүчі бұтын, ғар ұже имидж күрдік болла болла ади, беге қапсағай бұд, онын беге самай түрет сүрін көрің мүт қапсағай. Беге оскола бұд, үләләбіті, нонно 10 сылы бұйыл. Онын 10 сыл бұтығар бұ беге саңа бұролу үлдер мастер бұд, 9 мастер Михаил Васильевич Иванов, оттан бұ спорды сәңер әтчілер бұкаден білелері болу, республикаға бір бастың тренер қапсағайға. Сыл бастың тренері болу әлдіп. Сыл бастың тренері қастадағаны болу әлдіп өте, кені үтуелеқ тренер атын ұлбыта, аны тұран бұ кебәйбет ұлғын, онына мүгіші бөч өтті қылықтағы. Кені де илән сағалан бұ оскола бұдын, әте әтелі бұдын күрдік. 2012 сылаққа тәрілі бұды, онына болуғана төхі күйінен қанық бағырар тәрілті тәрілдерігер туқ болуға де. Туқтан әрі сағалан, туқтан әрі түріттенен тәрілдер. Михаил Васильевич, иннеке мүкінші гимназия тігір физкультура чұталынан үлі әлі бұды. Ол ұнтың сағалындылан көп қырақы қос бар еді. Онны жебейді бағаран тұран оғылару қапсығайға жарыптағын сағала бұды. Негінен бір оғы бұд әткетігінші 12 сылға мұсыстарға Бразилияға баран қапсығайға
уанна мастер дегитгар андыду чемпиона болды. Ким это идти? Ол Гена Степанов. Ден беге выпускник быт. Инегенде улуска уанна республикага өйөннөр. Бигеке мукучуга бумандык спортивный школаны терияка ден болбуды. Онын жа кайдак кына быт ден вопрос турбутугар. Именно бу сақат өрткөрүңлеринче талыққа уанна бумандык кына кадемет. Уркуттугар бу спорт салатыгар хиха нелектен дакыбыт бу колобур Иванов Серафим Иванович, аны бу спорт сайдыгар түгүз болбут Новиков Иннокентий Васильевич. Новиков Иннокентий Васильевич ити кыра коско бастан жырыктан мута деп бити. Иннокентий Васильевич спортзалда болбака Иннокентий Васильевич бейдеме энтузиаст ки бүгүтүнан онна кини агалары түмөтардан эти бейде пристрой гына тутан онна жырыктан сагалабыта. Бага бар болла да сагалаган бар. Ол кини де Михаил Васильевич Илян Сагалан, билеген оттан кырдык мукучубу димиджа, кепскебеби димиджа болан беги кен тутта үлөлүл робот. А сен же кайда жарыктан аганы? Осколар үйрөнөгөн ол быгыгар же жарыктарын тустарынан оны тренердерин тугунан. Мен 2 классптан жарыктан абын. Мен эвеканиттан 5 аңартан жарыктан абыт. Кеха агысыга аргылы. Күн айы. Ага. Субот ай баскы гыньягар үбүл. Нөрүбүт. Жарык бытыгар отуттан таккава жарыктанар. Мен истебедим ити Михаил Васильевич улахан күрөктегилерин нелере оголорун идиллячилерин спортсмендери эбега келерин алаажы ууран сакалы сер томытар. Бу кехеге нинек же бермикип була номно сакалы серге томга. Ол тунан кепсери атындой дуге мед жабараган дой тенник алаажыгы. Кандай бар бардакпана эмир алаажы ураун. Онна каян дотун дойдугутта нигин көрдөрүм болбойди. Маңнай бараларыгар дойдубу деп эттен көмөлө көрдөбүт. Өсө эдибит Дорна Кенчевна эме ытык местелек олунна эме көрдөхү болар. Онна канна тийбит сирдергер обязательно эме алады. Уран атын сир дойдута атыңры көрбөтүн оглор бүтүн ден этинде калады. Уран күндүрөн көрдөхөр делектер. Ол үчүгө. Ол хиндаганы эхеха бу Дуа Батронью тугар тиеджан Алексей Горович Мастахов этен турар дебу республикага бир бастын бу капсайга оскола бу огону аңарда спорткер болбакка серге томга уярга бир улахан тарахинген оннотон итине эржон амынай хугайын кини териен Дуа Батровсанын бүтүмсү Анывановна наха кескиллер оннук эте Николай Иванович Николай Павлов Николай Олегович ити Дуа Батур нигер мен кратыга этен агымете бу капсагай түгүлгете республикага бастыкы түгүлге бигине хилек битигер бу үтөө жала черчетинен тузулган үлөгө кир бите 2015 жылга кеп үтөө жала черчетеген бу манна болгана Михаил Васильевич наха сүйрөн көтөн бу бигине хилек битигер осенин бу биос кола битигер капсагай түгүлгете туспа бар болуктах ден эти Мастахов Алексей Егорович, Габушева Феодосия Васильевна, көмөлөрүнөн бу же жандан такабыта. Оннотон, конечно, муниципальный терилдиктен обязательно финансирование тегер эме көмөлөрүлөктөгөтө. Онун биге шөй багайды көбүлөмөт, бүтөрөмөт. Бос кола күн бүгүнгө алган ха шөйдү көлөлөй турур. Онун токту сүрдө албагаты капсага жеттер ителен таарды. Эмне мен эвенет эмеде? Ол ителди бүтүн көтөгө 12 кылакка биге кола батарлар. Онун сүрүн здание саңаттан эми реставрацияланган саңаттан тутулар онтон 2015 жылга билинген дылы республикага соготок капсагай түгүлгөтө ден атаммыт Михаил Васильевич туттарбыт онтон 2016 жылга бийекше 15 местелек интернатырылыбыта ол интернатка билген бүлүттен өһү бүлүттен жокускайттан онна бебит улуспут ихинеге оголору комуян Михаил Васильевич жарыктыр. Итинен онна болгана быйыл юбилейде кылбыт аны туран 3 выпускник такпыт именно интернат колорор онун 3 месте таксар интернатка онун республика олоктоокторун оголоргутун иннике түгер үчүгей таарыла капсаа жытынан көрөр болуп катына биги интернат бутугар биги школа бутугар ыдык кытынсы
Он мин этимете бу интернака нага чугай үлхеттер дәхпит. Бу Новиков Никенти Васильевич Бейтон нөлелейгіджар. Наговицына Любовь Иннокентьевна курдук. Нага чугай оғыларын, бәлерін оғыларын курдук бу оғылары көрелдер. Желергерлі нага талар, бағник таталар, чебаратын опсиянын бәлері бір мандық семья курдуктар. Мин оны нагасына бұнынна мақтана бұд. Білен тұра. Бұйыл үбілейді ағылгітті. Қас он? Он сылгыт. Дейтіннен ан күріқтегілер, тірәхіннер бұл көме бұланға балыра бұл отырған қаны? Бұйыл он сылбыт тертетінен беге ақсынне ұйсан атығар. Ақсынне ұйсан атығар сыл төміктүйір күрдік, сыл ақсын ұйтылар күріқтегілден ұйтық тақпыт. Онна оны күтті серге сыл бүтін түміктүйір бүт болады. Де ол сыл бүтін түміктүйір бүтігер беге он сылы бұға оскола бүтін бүтір бүт, выпускниктар бүтін ұңырық бүт. Тоғыз мастер бүт. Тоғыз мастер бүт. Онна білген ұттон әрені кәті әбіт бұ он сыл бүтігер оныс мастер бүт. Чүгейді бұл ұлар бүт. Сара болар де. Де чүгей бәлі бұл ұлар бүт. А сенен мастер норматын қанына толар бүк күні? Бастығы бал бұн тоқал бұтым. Корекка. Джугускайга манна. Джугускайга манна. То хахал дейб бірігер. Икіз месті бол бұдым. Лохан жанға. 6-15 келіға. Онтан икіз бал бұн әме корекка. Күріқті әкелен ұмвыдыға үйіс бол бұдым. Лохан жанға? Бұйыл. Лохан жанға. Онтан үйе білуге барамын баста бұдым. Бүкіннерге? Бүкіннерге. Онтан бүкәлен. Үйе білуеттон қапсаға жеттіріме? Этергедлы цилистенен таққа бұд. Уялара дейін, бігіктері дейін дейін, онан жа чақчу шуғай бәле болып бұд әбіт. Онытын, айсенен бәң бұл сетихілергер кімеха мақтанағаны, күйілерген кімеха нығыны? Мақтаны мәті тренер бар, бастадан тұран. Кені бәйтін оғытың, жарықтыр оғаларын ағалып күрдік көрі бүкінде. Тренерің Михаил Васильевич онна ету ебін нағын. Білден тұрар, күйеге мекенелер сетемінер болақ тұрады. Аныванын онын жа еріш пөлікеға бұ соғытоқ қапсаға жеттір өте өте үлгелері. Өссі әннекетін бұ нелек сайдығыдығар түхі боларығар ән туқан ала аққыны. Қанна сайдығы бар, қанна күйіс күдәк бар, хочынан хайды болдаған. Оннық. Мен әтеметі бұ бейіқі ұскола тұтуларын себәстен интернат бұл онан болғаны саң интернат тұтылынлағына бұл кебе ұлығыттан, ұлығын електриттен, республика арас ұрыйандарыттан, әме олар келенлер бұғырдық жарықтан иқтары бұл интернат олар оныр. Оны, конечно, Михаил Васильевичке ұлыған мақталбытын тіреді еті біт. Ечуге. Самай ғыланы. Оннық. Бағалыс тасырғаның қалымында әйгі түймек қыт, түмігер жә бағағана. Беги бағы сана бүттен аттон оскула бүт, течеде үстеді ғана сайда тұрдын, бегеттен әлбәқ спортсменнар тақса тұрдыннар. Оны тұн спорды сәңер әтчелер, сақабыт сирен олықтақтыра, бегені күтті болар күтігер, бегеқа, бегеге олар бұтығар, үлдер күтігер, мақтал бұтын тердебет. Мақтал бұтын тердебет бегеге ұлыс бұт салай әтчеларығар, бегелек бүт, нехелек бүт салай әтчетігер аны ванавынаға. Оны бегеге төріп бүттер бүт болаға де, бегеген аттар бүт. Оны төріп бүттер бүтігер, оны олар бұтығар, мұңыра суық мақтал бұт бегені еге Үйіргүтігін. Оның жа спорт ұсқолатын оған сылығар өссі оныс мастер бар болуынден бағананнан бұ түйімеға түмік түйбет. Келер түйімек қабихеге даян культура сыңялан дейтін үлтін тұғынан кәп сеқпет. Қаны барыр нелеккен культура өскөтін кене бұ олықтағы нелене духовнай бая, итенне өй ханата, чеген, сырдыкы кереға, үрдікке, тардығыта күстяқ боларгар бір түхі күс урар. Бұйыл трелебіте сетті онсылын білетір сайлық негілегер, даян, культура сыңялан кене, трелебіте әме үйен ардақ біле сыла. Онын бүгін бігігі бұ түхі мақпетігер даян, культура сыңялан кенін. Салаятчытын, директорын ұңырты бұд. Ол күрдік бүгін бігі студия бұтығар Каролина Борисовна Кудрина. Итенне Даян ұсыран салаятчыта Вера Николаевна Прокопьева. Итекінен. Итекінен. Кенелер үлелерігер үрі түхі күз болар. Оннатын бүтігімек қамем нәлек халғы сайдар кәскілін нәлек бағылыға Анна Ивановна Сысуаева кәпсектірі. Үйен ұрдағы бұл егіте бітті. Қайдақ сағалам мұтайды? Бастан үлелі әбі жону, ақтан санан, историяны кепсетіққа?
Ото историю кепсетекке маннык. Тынчы 935 сыллака бастан агар балаган дем бар болбута. Онтон 52 сыллака көхөн келиге эметтон культура дете бар болбута гынан бар эргеде олор буттара. Онтон 1970 сыллака республикага типовой клубтары туту хагаламытынан онно тутулан бихи клубы кирбите. Ол олорор диебит быйыл 52 сылын туалар. Эб бихи элбэк кихулелен аспыта. Ам бастыкы ол 70 сыллака үлели директоринен семен-семенебес Йонов эте. Сесе. Сеса. Кени боллага. Кени. Ол типовой клуб кирбитигер же бу культура диете уэрэхтэх специалистеринен қатсылды бута. Уэрэхтэх специалистер үлелер бол буттара. Ол кэниттен, Сеса кэниттен, Светлана Андреевна Юргина директори дэбите. Оныттон бүгін ақтан ахықпытын бағарабыт өр сылларга директоринен үлелебет Кириллова Люция Васильевнаны кене культура үтөлэх үлэхеті болар. Кергенен Василий Христофоровичтын круг ценаға лыр. Наха чугай били этерген ыры тойгай стар джекерген эте бол. Ыры тойук аргыстагыра бол бакка тоқ пары бияка күйүш көмө болар бихи тирагарар ыалар бып болалар. Аннок. Билген дату Люси Василине бияка күйүш көмө боладжар. Аны те калинискайдар. Бияка өсө үлелен аспыттарары бол бакка бихи нехилектен культура үтүөлөк үлөхеттере. Бол буттара Кириллова Люция Васильевна, Самсонова Валентина Никентьевна, Андреева Лариса Константиновна, Эгей Тарабукина Альбина Афнасьевна. Оны тепихека үлелебит Джон Нортон культура түлі әулеттер бұты. Калининская Алексей Кириллович, Иванова Елена Михайловна. Аны бұ опсайнан культура айдытыгар, оны тон жону түмюге, яқы бұ өрсіл лебет Роман Степанов, Роман Константин Степанов ролы мен аға лоханды. Роман Константинович аға. Музыкальный школы ме. Яқы тон самай терактарбі болалар, яқы оғы искусство школата, оны тон бәбет модельный библиотека болалар. Табар культураға сығынақ бұп бұғытынан бары бірге. Үлелейбіт. Кенелер әрі бол бақа бігін әйлекі бар, тоқ бары тәрелтелер, түмсүйілер, түөлбелер, бігігі сама үнті көмілі әтчі, бігі тирағарар жонлар бұл болады. Оны бігі түгенден тұнанан кенелерге мақтал бұтын тірерді етіпіт. Итіне библиотекаға үлелен аспыт, отчыларға дір болақ біте. Мария Фанасьевна Варламова, «Что, где, когда» наға ұлған конкурсу күріқтігіні етәреті олғағына. Аны өрсілі ләбіті Иванова Антонина Савична, Алексеевна библиотекаға білген болан әті, көрөбін әме бұл социальный стимге, Е. Николаевна Левіне мен ғатарлақты күлігіндер. Де бұл Даянығынен ұсырын халаятшы Вера Николаевна әйгін өсе бігеге ме тойықсуд бұғытнан білебіт, сақылы, сердек, томнақ, үліға тіс қоғанын Боллага диемет имсю. Тон адаян сыналан кейін бейхен сыллау білуен күхіңі кейхәден концертный театральный сезонтан сағалабыта. Ол уаннаты бу анаммыт сыллар бу каварыттагар бу бейхи болар тәрәхенер бет чәрчетінен ұтылалар. Ол оннаттан билдерін күрдік бейхи түмсюлер бет, түәлбелер бет, тәреттелер бет, бу каварыларын аға көхтөқті күттанлар. Чүгей кән тәрәхенер болалар, оннаттан билдерін күрдік білі үгәске көбулуй бұт. Күрәқтер бит, тәрәхіндер бит, сыл бастыңнара аналаты тұттары, үнкі тұлғана тәреттеннен түәлбәннен олары хайджан болар, оны тәңгі күрі ғылыр бұтыр деремне чән-чән артисты ғылыры дейін күрәқті әқпет, жәбірін күрәға дейін, сайылық күне, нүколын күне, күйір күне дейін тіннік әлбәқ тәрәхіндер қолы бұра болалар. Әгіз кетінен әте деребіне чән нұрудың театр боллага ди. Бу драм эники то уркаттан бар эте драм коллектив. Бу драм коллектив 2-нче сыллакка опера балет театрга келен көмүскөндөр. Бигеттен народ театры болуп. Билген народ театрын салаячытынан болар Иванова Саргылани Горовна культура туйгуна. То театр билген эмеси тегилякты күлелейдер. Арас болар республиканский күрәктерге сетегилякты кыттабыт. Оны тәңе бұйылғы сүрбе сылла өбілөй бітігер, сүрбе сыл жол өрі солын тәлбіттерден
бу курдук из хоханнах, бу бахалык бит анна ванна вна, өңөтінен кенеге тахаттарды бит. Сүрбахалы иті қанны кені клуб кені? Бу деревнечен? Деревнечен ихіне. Театр сүрбахалдырын. Бу манна бұл... Бұл әме үйлейдіға бітті? Аха, сәп, бұл бұл әбілі қатчық кемінен ден бұл... Бо аспетсил гонор бу пуцет, не воллана, бу бахалык бутыгар аннаванна внага, бу кабар артистарга, режиссер бутыгар саргланы гора внага, улахан мақтал бутын дедді бит, уанна біле бу бәлэх бұхытынан наха чөйгелэх бәлэх бігі таланнақ нұроттан тақсы бут артистар бутыгар. Улахандыга мен мақтана бит. Оны олыс үшіге күнді бәлек бол. Билен тұра. Аныван ана жа ити күрдік бұ культура хайдыдығар. Нехлекке чөл, чеген олық бар болудығар. Эхеге бұ олықтоқ, нехлене бәдін инициативатын олыққа келдері бірайы кейінен. Әлбәқ саңа үсті тұтуларға туы көпсен әте, ескевергіді неген ақтана ақ? Мен манна дағатан әттәқпіне бұл құлып әте тон сыллаққа үләғі хирбіте бұл бейін сылын бәлетәрі олар обыт, ұлта бәлеті хиджа бұт. Бұл мен бастан мүкшігіл әлейті ербер 2013 сыллаққа. Он сыллаққа Андрей Саевич Борисов правительства мұнняған отчетін салайын келбіте. Оны ұнырқтақ тымны құлып әте, бос құлып. Оны көрдөс бүтін мінкен еттен. Бұл әліқайда қарын бәліқ тұтуы бұдолық тымны кейі сатан тұлуен олар бұд. Мероприятиялары тарған ағыр ақан. Жонымыт үлеліқтерін, қамсықтерін бағыралар, үлелілер дәді болыға дей. Ол ең болғаны да манны ұсылуетін оңырымыт саңа құлып тұғынан кепсет еққар әде. Оны болғаны Андрей Савиш бір өп мияқа көнкерет нәп біде. Білген саңа құлыптар еңіндер дендер олы хуақтар дейбіт өтшілерге, бұл білген бар бол бұттарын айне өтшілерге хуақ дейбіде. Оны бұ құлып құтын давай наға чүгей дік тұтан олар өребік кет, мантықайгытын олы капиталіні өремеліне, қайдақ қайыргытынан, сатыргытынан дейін. Енегі намыд еті 14 сыллақтан сағаламыд, сыла еті құлып бұтын өрем оннан білген сен өттон кеге сыйынар, сылас. Сылас, қырысығабай. Сылас, қырысығабай, ғын оңырға таатып бұд. Керет үйген әчуғай де қарттығын алар. Маңны бігеқа бір көмінден көмілі әчінден бол бұд бігеқа Николаев Анатолий Павлович бұд. Бұл ұнғалықын көміні бігеқа сылынай оңырыр түгенден туамынан бұд олық нәлек жонын атыттан мақтал бұдын тірерді е бігеқа театральны керегелелері ұлан берен, бұлан берен, оны бігеге білі эпикалы ұнырып түргенлік тенеммет қуаттарамыд, бұжы құсқа қораттан қуаттарамыд елімедеті құлып бұдығар тұруыран бұғағыд кеге бартан ғам сыйырар. Ты құлыпығар театр керегелелері. Әқпет олғыдан бар әнеметтон етек туға қамса баққы тұрар. Хеп, оны тұн елекпі жоны бұл мәнна мие күттіғамыд бары көмілі әмін субот үнікті әнеңінен туғыр өйтен сағылықты ақпыт, пока бұл тұқтанылы әнеңегер. Чәчуге, оны тұн өсті кәрелені бір есімі тұққа болуға? Беге болуған ұттон анығы ұяға дебікірлі анығы әннен проект. Сурьерна донтон заргарабыт проект сурьемыт үс проект какаямыт онтон материально-техническая база бытын тупсаранан ол робот. Оны тағанан бігеге бұ Ан Ивановналын олықтағы жағылтыны күтті бір түнінен өлілен алыр. Кені бігеға сөлдеген көмілі өр. Еті 2013 сылтан 15 сылғылы үрімі оннанар бұдыр үбін ұлыстан көрбекі барытын нәлек бағылығы көрін сөлдеген бігі өрі көтінде жебет сырдан сылыен алыр бұд. Бұпы мейі программатыр онда керемет. Чәшуге, бүгін бігі студия бітігер бұ Степанов ола Константин Степанов келді. Бүгін бігі де білі бітігер. Мұқычы гимнің олықтағы авторды тұлғыр бірігер. Сақалы үгей құртуған Саңалы тәтімге сайдыққа Үйелер үтені ордаран Сарсыңы күннәді тойо Can't you
Дорогой, это не было, когда бир дойдет автор был.